Mawa wabwino walero loweruka ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Chisomo Break. Poyamba nayi mitu yake. Unduna wa zachuma watsindika kufunika kotsatira ndondomeko zoyenera kuti bungwe la Malawi Revenue Authority lipitirire kutolera ndalama za misonkho zochuluka. Ophunzira oposa 33,000 osowa ndiwo apeze ngongole yochitira maphunziro chaka chino kuchokera ku bungwe la Higher Education Students Loans and Grants Board. Mu nkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya Silver Strikers Ladies yagonjetsa timu ya Coastal do Sol ya mdziko la Mozambique ku mpikisano wa matimu akumwera kwa Africa omwe ukuchitikira mdziko la Botswana. Tiyambe nkhani zima wa uno ndi nkhani yathu yaikulu yomwe ikuti boma lati likuyenera kulimbikitsa ntchito yotolera misonkho mdziko muno komanso kupanga katundu ambiri ndi kutumiza katundu uyu m'misika yakunja pofuna kuchepetsa kudalira katundu ochokera kunja komanso kuti dziko lino liyambe kuchita bwino pa ntchito za malonda ndi maiko ena. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka ayankhula izi ku Lilongwe pa ulendo oyendera maofesi a bungwe la MRA komwe amaona momwe ntchito zikuyendera komanso mavuto omwe bungweli likumana nawo. McDonald Chiwayula walemba nkhaniyi. Ulendo wa nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka ku maofesi a MRA ati ndi mbali imodzi yowunika momwe ntchito za bungweli zikuyendera pofuna kuzindikira mavuto komanso kukhazikitsa njira zolimbikitsira kutolera ndalama za msonkho. Ndunayi yatinso pakufunika kulimbika kuti dziko lino liyambe kutumiza katundu wambiri ku misika yakunja ndi kuchepetsa katundu ogula kunja kwa dziko lino zomwe zingachititse kuti chuma cha dziko lino chiyambe kukwera. Panopa masiku apitawa nali ku domestic taxes, lero tinapita ku Mwami border, lero tili kunoko ku Lilongwe port. Acholinga cha kwenda kumeneko ndikuti tiziwe mavuto amene akumana nawo. Komanso tiziwe kuti tingapange bwanji kuti mwina azipanga collect revenue yochuluka. Koma ndingati kunena kapaso kupanga register kusanga kuti a commissioner general komanso management yawo akuya ntchito yabwino. Komanso ma department meta ayendera ku Mwami border maso pano pa Lilongwe port napita ku domestic atinga akuya ntchito yabwino. Achifuati kunena apo matarget athu tikupanga meet kumabe pofunika kuti tipebe sabwere mbuyo chifota panga meet matarget. Kufana monga nani namu kuti ndama zifunika zambiri. Tingwapanga encourage kuti akuya ntchito yabwino. Tikuyena ntchito manja pamene angafune kuti ife akunduna wa zachuma tuwathandize tigwirana manja ndi MRA kuti ntchito imene tigwire bwino kuti cholinga cha Malawi kapena zomwe president athu anauza Malawi kuti zichitike zimene zichitike. Amwanamveka achenjeza kugwira ntchito ku bungwe la MRA kuti adzipewa ntchitidwe wakatangale kamba kuti ziphuphu zimalepheretsa dziko kupeza ndalama zomwe zimafunika pa ntchito zosiyanasiyana za chitukuko ndi kusamalira anthu. Makamba ndi members of staff a MRA kuti tiye ndikhale nditokhulupirika titolere ndalama zomwe Amalawi akuzifuna kunjapo akufuna ma services. Chifukwa ngati tipezeka kuti mwina tikusowekera pa nkhani ya integrity ndi kuti amene angapange safa ndi Amalawians. So ndi kutenga amene timapereka. Komanso ndifanene kuti vuto limene si MRA yokha ndi ma department ambiri ndi amene amake ngati febo matikhala tiyena kukhabe pansi ndikuzipanga tako nkhani imeneyi kapena kuiona kuiunika nkhani imeneyi ngati boma in general osati MRA yokha. So utenga wanga unali woti tiyeni zikhale kukhulupirika, tiyeni titolere ndalama mwachilungamo kuti Amalawi azilandira ma services omwe akuyembekeza kuti achitike. Pa ulendowu ndunayi inakumana ndogwira ntchito ku bungwe la MRA komanso kukambirana ndogwira ntchito omwe akuyang'anira Mwami One Stop Border Post ku Zambia ndi Mchinji One Stop Border Post ku Malawi. Pomaliza ndunayi yati boma alipitiriza kugwira ntchito limodzi ndi bungwe la MRA komanso mabungwe ena pofuna kulimbikitsa ntchito yotolera ndalama za msonkho komanso kulimbikitsa kupanga katundu wambiri mdziko muno. McDonald Chiwayula, MBC, Mchinji. Unduna wa zachuma watsindika kufunika kotsatira ndondomeko zoyenera kuti bungwe la MRA ku Lilongwe
lipitirire kuchita bwino pa ndondomeko yotolera misonkho. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka yankhula izi ku Lilongwe atakumana ndi akuluakulu ena a bungweli mu mzindawu. Zambiri mu ripoti la Trust Office. Atayendera ofesi za MRA ku Lilongwe, nduna zachuma a Joseph Mwanamveka anati pamene mayiko ndi mabungwe akuchepetsa thandizo ku dziko lino, nkofunika kuti bungwe la MRA lilimbikitse ndondomeko zake zomwe zithandizire kuchita bwino pa ntchito yotolera misonkho. Kulilongwe kunoko kuli angathe kutolera ndalama zambiri popandapo mwina kuonjezera kapena misonkho ayi kapena kupanga zinthu mwankhanza. Lilongwe angathe kupanga collect ma revenue ochulukirapo kutengera ndi mwina ku Blantyre kapena ku Nzuzu okuzomba. Chifukwa kunoko kuli timati economic activity yochulukirapo kuchula ndi kwina. Ndiye tinabwera kuno kuti tikambirane nawo kuti kodi ndi tingachite bwanji mastrategy tingathe kuyika kuti mwina kuno revenue yathu ikhale kukwera. Chifukwa potential yako noko ndi yokulirapo kuchera ndi madera ena. Mawu ake mkulu wa bungwe la MRA a Felix Tambulasi anati ali nchikhulupiriro choti bungweli lipitirira kuchita bwino pa ntchito yotolera misonkho. Ife anatipasa mulingo woti titolere 6.07 trillion ndalama zimene zoti zaboma kuti no ligwiritse ntchito. Ndiyeno panopo kutolera kwathu zikuonesa kuti no mulingo umene ndithu tiufikira, chifukwa mulingo umene anatipasa kutolera kuyambirira kuno kwa chaka pa miyezi itatu uno tapitirira kale ndi 20 billion. Pamene tili pano ndithu tili patsogolo potolera ndalama zimenezi. Ndiye tichita kuona kuti no tayamba bwino ndithu, ndipo ndi chikhumbokhumbo chathu kuti no defenso tizamaliza bwino kutolera ndalama zonse zimene no anduna atiuza kuti no titolere. M'gawo loyamba la chaka cha chuma cha 2026 komanso 2027, bungwe la Malawi Revenue Authority linapyola mlingo omwe analipatsa ndi ndalama zokwana 20 billion kwacha. Trust Office, MBC, Lilongwe. Ndipo poyankhula mu mzinda wa Lilongwe pamene bungwe la EU limalengeza za thandizo la 143 million euros zomwe ndi pafupifupi 287 billion kwacha, lomwe lithandizire ntchito za ulimi, mphamvu za magetsi komanso kutukula luso la chinyamata mdziko muno. Mwanamveka anati thandizoli lithandizira pa ndondomeko ya boma yokweza chuma cha dziko lino komanso ntchito za chitukuko. Mwayi Mtumodzi ali ndi ripoti. Mwanamveka ati thandizoli ndi chisimirizo kuti chikhulupiriro cha mayiko amabungwe othandiza dziko la Malawi chabwerera mchimake. Iwo ati thandizoli si ndalama zokha koma chitsimikizo cha ubale okuya pakati pa dziko la Malawi ndi bungwe la European Union. Ndifuna undilole ndithokoze EU, ndithokoze EIB, Investment European Bank, kutipasa ndalama zimenezi. Ndalamazi afuna tipase zigwire ntchito madera atatu. Dera loyamba afuna kuti ndalama zimenezi zipite ku agriculture kapena ulimi. Tonse tikudziwa kuti dziko lathu limadalira ulimi, popanda ulimi dziko lathu singachite bwino. So kwa akomera abungwe la European Union kutipasa ndalama imene yoyamba ikuti ipite ku agriculture. And ku agriculture kwapita pafupifupi 35 million euros. Komanso ndalama yomweyi pa 143 ya ndalama ina yokwana 40 million euros imene ipita ku nkhani ya magesi. Tonse tikudziwa kuti palibe dziko limene lingakwere ngati magesi palibe. Magesi ndi ofunikira kwambiri, ndamenenso angathandize kuti mwina tikamanena kuti kuli added value addition kapena kuti mining sizingatheke popandapo magesi. Ndiye choncho ndithokoze kwambiri EU kuti atipasa ndalama imeneyi 40 million euros kuti ipite ku nkhani ya magesi. Komanso atipasa 68 million euros imene ikupita ku nkhani ya maphunziro. Mawu ake kazembe wa bungwe la European Union kuno ku Malawi, Daniel Aliciti Gaselumende, wati thandizo la ndalamali lapita ku mgawo ofunika masomphenya a dziko la Malawi a 2063. Kupatula thandizoli, bungwe la EU laperekanso thandizo la ndalama zokwana 13.7 million euros zomwe pafupi 27.6 billion kwacha ku ndondomeko ya chuma cha boma ya chaka chino mpaka chaka chamawa. Mwayi Mtumodzi, MBC, Lilongwe. Bungwe la Higher Education Students Loans and Grants Board
lasankha ophunzira 33,258 ochepekedwa kuti apeze ngongole zolipirira maphunziro msukulu za ukachenjede mchaka cha 2026-2027. mneneri wa bungweli Amese Chijere wayankhula izi pa msonkhano wa olemba nkhani m'boma la Salima. Malinga ndi Achijere, bungweli linalandira mayina ophunzira 46,386 omwe analembera chaka chino, zomwe zikuonetsa kuonjezereka poyerekeza ndi chaka chatha. Mwa ophunzirawa 27,894 ndi amuna ndipo 17,386 ndi akazi. Selection yaenda bwino. Panopa process yonse imachitidwa pa makina internet pamene ana a skuluwa ama pereka information yawo pa ma application form amene amapezeka pa makina internet wa, ndipo system ndio mwe imapanga assess kuona kuti amene ali wovutika ndi ndani, ndipo akuyenera kulandira thandizo la ngongole ya school fees yokha kapena school fees ndi upkeep yomwe. Nde system imene itapanga process information yonse ma applications zonse yapeza kuti kuchokera mwana 46,000 omwe anapanga apply, 33,000 ndo omwe akupanga qualify kuti alandire ngongole zimenezi. Anthu ndi kampani zosiyanasiyana za ulimi akuyembekezeka kupeza misika komanso zida zofunika popititsa patsogolo ntchitozi pa chionesero cha zaulimi chomwe chikhalepo sabata yamawa. Poyankhula ndi MBC, mmodzi mwa akuluakulu akubungwe la Eni Company la MCCCI, Awezi Mungoni, wati zokonzekera zikuyenda bwino ndipo alembetsa anthu ndi kampani zoposera theka la chiwerengero chomwe akuyembekeza. Zambiri mulipoti la Elin Chimoyo. Chionetsero cha chaka chino chikuyembekezeka kuchitika pamutu olimbikitsa kupeza misika, kugwiritsa ntchito luso la makono komanso kuonjezera phindu pa katundu. Chionetserochi chibweretsa pamodzi alimi, anthu ochita malonda komanso ogulitsa ndi kupanga zipangizo za ulimi zosiyanasiyana. Malinga ndi Mungoni, cholinga chawo ndi kuthandiza alimi kupeza misika komanso njira za makono zopititsira patsogolo ulimi wawo komanso wa dziko. Mutu mmene udausankha chifukwa noti ife monga chemba nthawi zambiri timalimbikitsa kuti ulimi wathu samangokhala kuti tizingolima nkumadya, koma kutinso tizitha kupeza phindu tikamagulitsa katundu wathu. Nde pa masiku amenewa tinena kuti tikuyang'ana za innovation, tionaponso za innovation kwambiri tikuyang'ana kugwiritsa ntchito mashini. Chifukwa nthawi zambiri ngati ufuna kupanga zinthu ndi phindu lochuluka sitingagwiritse ntchito manja, nde tikuyang'ana kugwiritsa ntchito kwa mashini kupanga zinthu. Tsiku lachisanu tili ndi mkumano wapadera olingananso ndi National Agriculture Fair yomweyi, kuonapo kuti tikakhale ndi zokambirana, tikakamba zonena kuti tifuna kupanga phindu lochuluka pamafunikira popeza ndalama zokuti anthu agulire zinthu zofunikira kuti apange business zawo. Nde tapanga ubale ndi NBS Bank omwe atakhale akulangiza alimi za ma products omwe ali nawo, omwe anapangira special for alimi kuti athandizike. Tsiku lomwelo tikuyang'anaponso kuti tikakhala ndi zokambirana za mmene tingachulukitsire phindu lathu kuchokera ku ulimi wa soya m'Malawi munomo, chifukwa momwe monga ena angadziwire kuti boma linatipezera misika ina anakambirana boma lathu ndi boma la China kuti azitigula mbewu zathu za soya. Chionetsero cha zaulimi cha chaka chino chikuyembekezeka kuchitika sabata yamawa kuyambira pa 27 mpaka pa 29 August mu mzinda wa Blantyre. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tionenso mitu yake. Unduna wa zachuma watsindika kufunika kotsatira ndondomeko zoyenera kuti bungwe la Malawi Revenue Authority lipitirire kutolera ndalama za misonkho zochuluka.
ophunzira oposa 33,000 osowa ndiwo apeze ngongole yochitira maphunziro chaka chino kuchokera ku bungwe la Higher Education Students Loans and Grants Board. Mu nkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya Silver Strikers Ladies yagonjetsa timu ya Coastal do Sol ya mdziko la Mozambique ku mpikisano wa matimu akumwera kwa Africa omwe ukuchitikira mdziko la Botswana. Takulandiraninso ku gawo lotsiriza la nkhanizi mawa uno. Popitiriza nkhanizi, olemba nkhani komanso oyendetsa kampani zawo ati malemu Gray James Manganda amawakumbukira ngati mphunzitsi, olemba nkhani komanso munthu yemwe amalimbikitsa kulemba nkhani kwa pamwamba. Iwo anena izi mu mzinda wa Blantyre pokhazikitsa buku lomwe likufotokoza moyo wa malemu Manganda limene akulitcha Images of My Journalism. Charles Chindongo wadza ndi nkhani yonse mu ripoti lomwe akuwerenga ndi Romeo Umali. Polankhula pamwamba okhazikitsa bukuli, wapampando wakale wa bungwe la MISA Malawi a Tom Kanje anatsogolera kuyamikira ntchito yotamandika imene malemu Manganda anagwira kuphatikiza kuphunzitsa komanso kulemba mabuku. Mmodzi mwa anzawo a malemu Gray, Mr. Tamati Dzanja, ananena kuti ine ndimaona ngati buku lana ganso ndi anthu ena ndiliona litatuluka koma sino lisikutuluka mwina ndileneka ndi ndamene analitulutsa bukuli ndikulipitisa ku banja la malemu Gray Manganda kudzera kwa anthu ena mpaka nano buku limene latuluka. Sonza kuti taona kuti buku limene lapezeka nkuliwerenga alisana kuti buku limene lituluke chifukwa sitingangosiya luso ngati limeneli luntha limba ngati limene lingopita ponda anthu ena kulidziwa. Former MISA Malawi chairperson malemu Manganda anaphunzitsanso ku sukulu ya Malawi University of Business and Applied Sciences MUBUS. Wachiwiri wa chancellor wa MUBUS Professor Ishmael Kosamu anafotokoza mbali yawo motere. Manganda anali munthu kadaulo katswiri pa nkhani yake ya kutola nkhani. Anathandizira kuti ngati university tikhale ndi ngati sukulu yoti phunzitse ambiri nthawi imene amadzayamba kugwira ntchito nafe otola nkhani sunali ndi kudziwika kwambiri, anali anthu ochepa amene amadziwika ndi otola nkhani, koma iwo anayesetsa kuti abweretse anzawo komanso awakulitse mu maphunziro a otola nkhani. Mmodzi mwa anthu amene anakonza mwambowu a McDonald Chapalapata anapempha olemba nkhani amene akuyamba kumene ntchitoyi kuti aphunzirepo zambiri pa ukadaulo wa Manganda amene anathandiziranso kuti lamulo la Access to Information liyambe kugwira ntchito. Pali ziwiri zitatu zoti atola nkhani akhoza kuphunzira mu buku limeneli. Akulembamo zina mwa mavuto amene amatha kukumana nawo mu jani yawo ya otola nkhani. So atola nkhani akhoza kuonapo kuti kodi mavuto awa amene anakumanirana nawo iwo anapanga bwanji kuti achite bwino. Mchinthu chimodzi chimene atola nkhani angathe kuona komanso pali ngati kulimbikitsidwa kuti iwo anapita mpaka kukagwira ntchito yayikulu kwambiri ngati Director of Information. Mwana wa malemuwa Mwai Manganda Nyasulu wauza MBC kuti banja lake ndilokondwa kwambiri kuona buku limene likufotokoza moyo wa abambo ake atalisindikiza. Ndi chinthu chapamwamba kwambiri ndizovuta kuzifotokoza chifukwa choti ndi zinthu zoti mmakhala kuona ngati kuti zimachitikira anthu ena, zoti anthu ena ndofunika koma kuona kuti kholo lako ndi munthu ofunikira choncho kuti anthu ena amamuona choncho ndi zinthu zosangalatsa kwambiri. A Gray James Manganda anamwalira mu mzinda wa Blantyre mchaka cha 2022. Asilamu mdziko muno lachiwiri kudzali pa 25 August azagwirizana ndi asilamu ena pa dziko lonse pokumbukira kubadwa kwa mtumiki Muhammad. Mwambo huu umadziwika kuti Ziara Parade ndipo ndi chikumbutso chomwe chimachitika mwezi wachitatu wa kalendala ya Chisilamu ya Rabi Awal
ndipo iwo anena izi mu mzinda wa Blantyre pokhazikitsa polankhula pa msonkhano wa olemba nkhani kulimbi. Ismaili Yusuf, mmodzi mwa akuluakulu omwe akuyendetsa mwambo wa ziyara chaka chino, ati tsikuli limapereka mwayi kwa asilamu kuti aunike za moyo wa mtumiki Muhammad. Ziyara parade kapena kuti miladi nabii sallallahu alaihi wasallam imene ichitike lachiwiri likuberali pa 25 August 2026 ndi kukumbukira kubadwa kwa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo chaka chino ngati mmene zaka zonse timachitira ziyara parade yathu ikayambira ku mzikiti wa Kanjedza mpaka natikayenda mpaka ukafika ku Mpingwe Sports Club, ndipo nthawi yoyambira ndi 8:30 mawa. Koma lisadafike tsiku limeneli Sunday likuberali kudzakhala kugawa zinthu kwa anthu amene akudwala ndi osowa amene ali pa chipatala cha Queens Sunday limeneli, komanso ndi ku chipatala cha Chiradzulo ku Queens ndi maodi onse akagawiridwa anthu. Kenaka lolemba kukakhala night parade imene amayenda anthu magalimoto kuchokera kuzunguliranso mu mzinda walimbi mpaka ku Blantyre. Kenaka lachiwiri ndi kumene tidzakhale ndi zonse kuyambira pa mzikiti wa Kanjedza 8:30 mawa mpaka na ku Mpingwe Sports Club. Nga yachoyambirira nene kuti Chisilamu chimatilimbikitsa kukhala wopereka, ndi nchifake mukuona tipoyambirira pakakhala kupereka zinthu kwa anthu osowa ku chipatala ku Queens. Tikulimbikitsanso asilamu komanso anthu ena akuyenera kuzindikira kwambiri kuti Chisilamu timalimbikitsa kuti tizithandiza anthu amene ali wovutika. Zimenezo ndi chiphunzitso chikulu kwambiri. Bwalo lalikulu la milandu ku Lilongwe lapereka belo kwa mkulu wa bungwe la SIDED a Sylvester Namiwa. Anamiwa adawamanga pa 30 July pa mlandu ofuna kuwukira boma komanso kufalitsa nkhani zofuna kudzetsa chisokonezo mdziko potsatira zomwe adalankhula ndi wailesi yakanema ya Luntha. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula wadza ndi ripoti ili. Anamiwa kudzera mwa maloya awo adapempha belo pa 13 August, ndipo pamene bwaloli linakumana lachisanu cholinga chinali choti bwaloli lipereke chigamulo chake pa nkhaniyi. Popereka chigamulocho, mkulu woweruza milandu ku bwaloli Justice Nzondi Mvula anati ngakhale umodzi mwa milandu ya Anamiwa ndi kufuna kuwukira boma omwe ndi mlandu waukulu mdziko lina lililonse, komabe bwaloli laganizira kuti munthu aliyense oganizidwa mlandu amayenera atengedwe ngati osalakwa mpakana bwalo litampeza kuti analakwa. Justice Mvula anatinso beloyi ayipereka kamba kakuti akumbali ya boma sanatsutsane ndi pempho la belo. Pamenepa Justice Mvula anawerenga mfundo zisanu ndi zitatu 8 zimene Anamiwa akuyenera kutsatira ngati mbali imodzi ya belo yawo. Zina mwa izo ndi kuti Anamiwa akuyenera kupereka chikole cha 5 miliyoni kwacha, apereke msumbune ziwiri zimene zingathe kudzalipira 10 miliyoni kwacha aliyense, adzikaonekera ku likulu la polisi lolemba lina lililonse, apereke chiphaso chawo choyendera komanso apereke chiphaso chawo cha unzika. Bwaloli laletsanso Anamiwa kuti asalankhulepo za mlandu wawowu mwayi wokha ngati munthu kapenanso ngati mkulu wa bungwe la SIDED. Pakadali pano bwaloli lapemphanso akumbali ya boma kuti abweretse maumboni onse amene afuna kugwiritsa ntchito pokwana masiku 7. Mmodzi mwa maloya a Anamiwa, Gift Mwenye, anati pakadali pano sangayankhule zambiri chifukwa sanaone mwatsatanetsatane chikalata cha belo ya Anamiwa komanso umboni umene boma lifuna kugwiritsa ntchito. Sitinganene china chilichonse chifukwa choyambirira a boma ayenekera ationetse umboni umene ali nawo, ndiye kukonzekera kwathu ndiko kuti tiyesesa njira yonse komano sitingathe kunena pamene umboni wa boma sitinaone yakaya. Bwaloli layika 8 September kuti likhale tsiku limene Anamiwa adzavomere kapena kukana mlandu, ndipo kenako mlandu kuyenera kudzayamba. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Zokonzekera zonse zokhudza mwambo wokhazikitsa chilisa cha yemwe anali mkhalakale pa nkhani za mayimbidwe mdziko muno, malemu Soja Lucius Banda, zatha. Mwambowu kuchitikira ku Baraka lero loweruka. Malinga ndi mmodzi mwa membala omwe ali mu komiti yomwe ikukonza mwambowu, mkulu wa kampani yolimbikitsa za mayimbidwe Entertainers Promotion, Ajay Banda,
mwambo uli magawo awiri okhazikitsa chiliza cha malemu soja Lucius Banda omwe udzaphatikize ndi mapemphero a misa ndi wina omwe uchitike masanano okhazikitsa bungwe logwira ntchito za chifundo la Lucius Banda Foundation omwe udzaphatikize ndi zovinavina. Mu nkhani za masewero, timu ya Silver Strikers Ladies yomwe ikuyimirira dziko lino ku mpikisano wa matimu a mpira wa miyendo wa atsikana akumwera kwa Africa yagonjetsa timu ya Coastal do Sol ya mdziko la Mozambique ndi zigoli 2-1. Mpikisanowu ukuchitikira mdziko la Botswana. Silver inachokera kumbuyo kuti ipambane ndi zigoli za Irene Khumalo komanso Grace Kankakula. Khumalo ndiye yemwe anasankhidwa kuti anasewera bwino kuposa onse. Silver ikuyimirira dziko lino poti inakhala katswiri a mpikisano wa NBM Women's Premiership. Masewero ake otsatira, Silver idzakumana ndi Mamelodi Sundowns ya ku South Africa la Mulungu likudzali, ndipo sabata yamawa idzasewera ndi Nsingizini Hotspurs yochokera mdziko la Eswatini. Masewero ena amugululi, Sundowns yakantha Nsingizini zigoli 8-2. Matimu awiri ndi omwe apitirire kuchokera mugululi. Ndipo ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu mawa uno, koma tisanasiyane tiyeni tionenso mitu ya nkhanizi. Unduna wa zachuma watsindika kufunika kotsatira ndondomeko zoyenera kuti bungwe la Malawi Revenue Authority lipitirire kutolera ndalama za misonkho zochuluka. Ophunzira oposa 33,000 osowa ndiwo apeze ngongole yochitira maphunziro chaka chino kuchokera ku bungwe la Higher Education Students Loans and Grants Board. Mu nkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya Silver Strikers Ladies yagonjetsa timu ya Coastal do Sol ya mdziko la Mozambique ku mpikisano wa matimu akumwera kwa Africa omwe ukuchitikira mdziko la Botswana. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Chisomo Break. Mawa bwino. Mwanonse madzulano yonso kuwansisa kwambiri mpanda kucha madauchukira pa mdziko muno oti madikira tsika ulezera ma 7 kunyika komanso kubwandele gram zozo kuna zisilaso kwambiri matikukwana 9 kubwandele grakamus kulongwe